Hujan deras disertai angin kencang melanda sejumlah wilayah di Kabupaten Pangkep pada Senin 7 November 2022 siang. Seperti dilansir dari akun Instagram Juraganus TV, dampak dari cuaca buruk tersebut menyebabkan pohon tumbang di Kecamatan Bungoro. Sementara di Kecamatan Mandala sebuah tenda pengantin roboh hingga rata dengan tanah. Sobat Sulselolina tetap waspada dan selalu berhati-hati terhadap cuaca buruk.